élévation. Ô muse, emporte-moi sur tes ailes divines, ô maîtresse toujours clémente au cœur aimant. Par-dessus les fossés, les murs et les ravines, emporte vers les cieux étoilés ton amant. Nous tracerons dans l'air un lumineux sillage. Nous irons jusqu'à Dieu de sommet en sommet. Mais avant de partir pour ce lointain voyage, dont le terme est si beau qu'on ne l'atteint jamais, comme les vieux guerriers trempaient dans l'eau marine, leurs membres pour les rendre invincibles et forts, je tremperai mon cœur et toute ma poitrine dans le Léthé, le fleuve oublieux, cher aux morts. Quand j'aurai longtemps laissé choir dans l'eau sombre tous les pensées dont mon amour était empli, les hontes, les regrets, le remords sans nombre, et quand je serai plein de l'immortel oubli, quand j'aurai tout perdu jusqu'à la souvenance des baisers du nom de celle que j'aimais, quand j'apparaîtrai pur et plein d'espérance et dispo à gravir les plus âpres sommets. C'est l'ordre. Il faut briser d'abord l'amour, ce tendre et subtil ennemi dont nous seuls triomphons, pour planer au-dessus des mondes et prétendre aux sereines splendeurs des firmaments profonds. L'amour est un sépulcre où l'homme encore tout jeune ensevelit sa force et sa virginité, où la Vierge aussi nue qu'à laisser un long jeûne se jette tout entière ivre de volupté. Ah, maudit soit le jour où la première femme, déchirant sa poitrine avec ses fortes mains, en a fait d'un seul coup jaillir son cœur infâme, et l'a comme un défi jeté sur les chemins. Et maudit le premier homme qui, sur sa voie, trouvant ce cœur sanglant et vil, l'a ramassé, et pour un peu d'argent ou pour un peu de joie, c'est à ce cœur horrible éperdument fixé. Ô muse, porte-moi loin de toutes ces fanges, hausse-moi dans tes bras jusqu'au firmament bleu, où sont les astres clairs, pareils aux yeux des anges, jusqu'au soleil, patrie éternelle de Dieu.